Cuireadh tús le srá ceardan drámaíochta nó an ngáilteacht iris le DNA agus cúig bhain scoilgí friúla páirteach sa trá. Bhí an chiad cheardlan ag daltaí scoil náisiúnta Choilm Cille agus bhain an dá rangacha anna hása bhas. Bhí muid ag sugrú cluiche mar ag cóis suas go seach. Bhí muid íon tarthúir ceircail agus ruda agus bhí teacha dhéanamid agus bhí doirsigh agus smaithlim bheith aon an drama. Bórthlam lena rá mar bhí sé an spríal agus ní mé ná fanna chláin na cineile mar bhí sé an spríal agus granhar. An cían drámacht dhéanaan mé héin nó ag tuairt na scialnaí rófa chun nrámaíocht héin a chruthú den focaí héin, an gaige héin agus an aistriacht héin. Le na rangan na drámaíochtasá ar siúil go dtí deir na mísa agus ú le an agriocht gailge iris breis béime a chur ar an rámaíocht as gailann sa cheantar amachchantá. Róisíní chéalachaid an nuacht cúla ceir ceithreú haig.